Ása. Og hérna Guðjón og hérna Óskar. Og við erum að sína og gera skýrða skýr á eitthvað brauð. Svona hællert brauð. Það eru búin. Það eru búin að gera smá. Namnum. Sjöga þetta er mið. Nú fyrir fólk. Ok, ok. Það hendi bara. Það sem dettur hún. Eitt, tveir, hendi. Ég vil ekki það. Ok, ok. Hvað tekur þetta? Holy shit. Æ, shit. Ok. Við erum ekki sérðum á YouTube, sko. Ok. Æ, nei! Nei! Loka augunum og opna kjartinn. Nei, ég spil. Áfram. Ok. Sér svona. Viltu? Á ég að gera það? Slakka á musikunni. Ég töfra það. Þá þetta það. Ok. Ég ætla vera svona. Ég ætla vera svona því það kemur okkur á fötin mín. Loka augunum og opna kjaftinn. Ég var að fæ ekki blóna sig svo. Ok, loka augunum. Þetta er að... Nei, nei, nei! Ok, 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 yes, ok, þetta er að... Gud, gerðu þetta, gerðu þetta, ég gerðu þetta! Ok, við þetta er... Blessaðu skýrgámur. Sjáu þetta.